Мен дэт күнтэ гичнэр, күнтэ худнэр, күнтэ мана бахчу дэндэр бас тадигэнэ. Тимэ танах хүрмэн дэрэ тадигэ гэрэжэнэ. Утэн аста батгышта болжэ, онжин дэрэн цахты улан чаран харалжэ. Устан үндэ арын жэлжэ. Цагар нэгэ тэвэрэн, ауэ ижин нэкэс нэрэн, цагарн нэрэн дуудылад, амара жэрэгэд, сэн сайхан байцхатнэ. Уда танау нэкэ мана кэзэнкэ халэмогду, ижин дун тадынды бэлэгжэнэ вады. Громче можно сделать? Арыяла келін тұғырын елой Хаврені сардың дұңғадай Хан сайлады сіксіне жейміне Хаврені сардың санағадай Сайлады сексіне жейміне Хауриной сарада не санагадай Елелі манхан тұрын елу Еріне ясхан діні дұңғанай Еверіледі сексіне жейміне Yaskhan jana sanagana Ibrilade siksane jini Burulay khalasa nirgidirin Burukhsana modonyana khalay Burukhsana modonyana khilchigan Boyim chitala yajam oy sanagadna Едем за нагодной Китан яла болген юсана саня Кириген уға соламай Кириген уға солу чиген Киримште едем Oh.